Ngwatanĩo ya atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kauntinĩ ya Masakũ nĩyakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ambe kũũngamya ĩseso ya kũomboangwa kwa nyũmba sya ene nthĩ ala matũĩte kĩthekanĩ kya Portland Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, maiweta kana ũtalo mũnene woo nĩũendee kũnyamaa vanene na kũkoma nza ĩtina wa nyũmba syoo kũomboangwa. Atongoi aa maneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩ mwanya kya kũtanĩa sikũkũ ya Maulid kĩla kyatwaiwe mũsikitinĩ wa Kathembonĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Dan Mungala nĩavikĩte na nũkũtũelesya. Mũsikitinĩ wa Kwa Beneka ũla wĩ Kathembonĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Zura Rajab ndaneenaa ĩtina wa sikũkũ ĩno ya Maulid nĩwakũlya Mũsumbĩ William Ruto ambe kũũngamya ĩseso ya kũomboa nyũmba yĩla yĩendee na ũtwaĩw'a kũya kĩthekanĩ kya Portland, na weta kana ene nthĩ asu nĩmaendee na kũũmĩa mũno, na aingĩ moo kwĩtha mate na kũndũ kwa ũkoma. Tunasikitika sana kwa yaliyotokea huko Portland, katika land ya Portland Athi River, Lukenya Farm, ambapo watu wamekuwa hapo kwa miaka mingi, na leo ama the last 3 days watu wakavunjiwa nyumba bila kufikiria kina mama, watoto na hata mali ya watu ambayo imeharibiwa. Sisi tungependa kulia tu kwa rais wetu, Rais William Samoei Ruto. Ulisema bottom up, na bottom up ndio hawa ambao sasa hawana pa kwenda. O ĩngĩ ndakũlya silikalĩ ĩthĩawe na mũvango wa ũmakonĩa ene nthĩ mbee wa ũtwaĩĩsya mawalany'o ta aya, nĩ kenda mĩao ĩkaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte, na ene nthĩ kũeka ũthũlũmũkĩlwa ĩmwe, na ĩtina wa kũomboewa nyũmba makatigwa maithĩna. Tafadhali Rais, ni vizuri kabla kazi kama hii kutendeka, tunawafikiria hawa kama binadamu, kama vile tulikuwa tunasherekea leo, na kujua hawa ni watu ambao pengine hata kama walikuwa na makosa, akafuatwa nani aliwaelekeza katika makosa ya kununua land pale na kujenga na kufikia pale ilipofikia bila wao kuambiwa ni makosa. Kwa hivyo, serikali tunaiomba iwashughulikie hawa watu waweze kupata mahali pa kupumzika. Tumesikitika zaidi, zaidi kwamba makanisa imevunjwa. Hii ni laana kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuvunja nyumba za Mungu, na sote tunafaa kupiga magoti chini tukaomba msamaha kwa Mungu na tukajua vile wale watu wataweza kuwa compensated. Yu maikũlya atongoi aĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya katĩ kũendeea na kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ, nũndũ makanisa na nyũmba sya ene nthĩ mbingĩ ninaomboiwe, na angĩ maendee kwĩkala mbevonĩ mate na mawĩkalo. Tũisisya ngalĩ ĩya ĩngĩ vaya Athi River. Issue ya kĩla kĩendee tũmĩsĩ mũno myaka ya ĩtina, nĩtwĩsĩ ĩla Portland yalikile vu, lease sya Portland yĩtũsyĩsĩ. Ve maũndũ meekĩkie vu mataĩle. Lakini nũndũ andũ aa no malikile, ona mbwa malikile mũtheo, nĩ maitũ. Kwona iveti iyĩĩa, kwona syana iikoma nza, nyũmba sya Ngai, mĩsikiti ĩivalũkw'a, ona mbua ĩkwĩwa nĩ El Nino, kwatĩana nũndũ nĩsĩ masomo, nĩĩthwa ĩkaivaasa, nũndũ ii nĩ thũlũma na Ngai nũthataa. Kwoou nĩtũũmakũlya county government na national government, president witũ Bwana Ruto, mamanye ii nĩ syana sitũ na andũ maitũ, ũmwomboe nyũmba, ũkamwomboea vala kana kavoyaa, ũkamwomboea vala kana kasomaa, ũsu wakĩta ũmũsũsya na ũkemba kwĩ sheria yĩva. Tũsũvĩane o mĩao yĩvo. Isu nĩw'o mwĩtano wa Aislam nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ na nthĩnĩ wa Kenya kwa jumla. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mũsikitinĩ wa Kathembonĩ, kauntinĩ ya Masakũ.